cɔl, aman luɔi këde ku nhiaar cam kë rɛndɛ, ajɔ rëër baai, ke muk rɔt ë rɔt jɔt bï lɔ pur domic. Ku yen wään wën thiɔ̈k acɔl aman luɔi këde ku nhiaar cam kë rɛndɛ, acie lɔ domic, ee lɔ̈k rëër baai. Ee jäl döŋ baai kekë tiŋ wään ya tiŋ muk rɛt. Ee jäl lɔ̈k döŋ baai kekë tiŋ acɔl Nyimɛɛŋ, ku jɔl aa wën thiin koon ya cɔl Aguäl Guäl dhɔ̈ŋdɛn. Na ɣɔn akäl tök piny cï jäl aa yak kë cït pɛɛi dhorou, go yen wën cɔl muk rɛt tiɛŋde jɔ cɔɔl, ku jɔ yɔ̈ɔ̈k Nyimɛɛŋ. Go lueel an, cï apon ke ca cuɛɛc guöp tiŋ ëma. Yɛn an, awiëc buɔny thok, bï tem röl ku bï geet, acän bä ŋuany thok ku lan aponic. Go luel, këriëëc bän cït ke këdu, kuat të ca täk ë tem këdu röl. Go jäl athïn ku jɔ këde jɔ teem röl, ku jɔl yaaŋ, ku jɔl tik këde cäp, ku jɔl kembeden lööm ku le domic, bï jäl apon. Ku tɛ̈n aluöör de wään döŋ baai, acï bɛ lɔ̈k naŋ mɛnhden de la kal kal tɛ̈n ke Nyimɛɛŋ, aa bɛ lɔ̈k riäŋ tɛ̈n riäŋ de kɔc dak puɔ̈th. Ku aye wën thiin cɔl Aguäl Guäl aye daai, ku acïn të ye luɛl ë wɛ̈t ŋu kɛn ë man, acïn të lëu bɛ̈n man ciɛɛt guöp, në dɛ cï bɛ lɔ̈k mat ëtɛ̈n. Ku jɔl apon domic, kë yen anɔŋ kë ye looi në Jiëŋ, ku ajäl athïn ku ë käk yic kek bï bɛ yïk cïïn, ku jɔl aa yic cuɛny ku keek thal ke. Kë yen käk yic acï lɔ̈k tuak, go yen wën thiinë, go man jäl athïn ku jɔ yɔ̈ɔ̈k yïn, go lueel në jam diëc wuur. Go jäl lueel ɣɔ̈k, ku rap acï nyin jäl nyak. Dïŋ ɣɔn ake lac tuɛny acï cït dïŋ kuankë. Rap acï nyin jäl nyak, ku nɔŋ de ye cɔl pum ë wɛc domic, bï në diɛt aa tiɛɛt we thïn. Kë yen wään acï muk rɛt jɔ yɔ̈ɔ̈k acie yic. Yïn acie purkun acï pun jɔl lɔ bä diɛt jɔ, bä ke jäl ala tiit. Go yök ke këden path, ku jɔl nyuc, ku diɛt jɔ tiit. Ku jɔl en wën jɔl, en muk rɛt jɔl bɛ̈n, cï jɔ tuöc wënden thïn, ku jɔl abɛ̈n, jɔ jɔt nɔm kakenke. Ku jɔl Nyimɛɛŋ lɔ thïn, ku ye cuai en jɔl lööm, ku jɔ wäl aduökic. Ku aduök cök piny acï muɔɔc yic tuɔl bɔ̈u, acï muɔɔc yic en puɔn, en puɔn, en Madöl, Malual, en këdït cï lɔ liɛ̈ny liɛ̈ny, acï näk thïn, ku jɔ cuai looi ke juëc. Ku jɔl dhɔ̈ŋ thiin yɔ̈ɔ̈k yïn aa yɔ̈ɔ̈k jɔt, jɔt cuai ke bä ke yiën mony tɔ domic. Go muk rɛt lueel, eeŋö dɛ yïn ayiëk ee cuai ke pɛ̈c? Go lueel ɛ, cɔk ke lɔ̈k ke le yöök. Jɔ dhɔ̈ŋ thiin cam na jɔ ɣet calic kaam ë baai kekë pum, tɔ dom calic, go nyuc ku ye tiimden, tiim cï riɛl en kuɛny, ku ye tuɔl bɔ̈ në tɔ cuai në ja toom, ku bï këde ku koth kɔ̈u, ku cuɛɛk. Na jɔl cam, ke yen tïŋ en yal anyin, en jɔl anyin yal, ke jɔl tïŋ ye cuai lɔ kuaar yiic, go jɔl luel, tïŋ ka looi mandhun. Cuai ni apath, ka ni apath kä, ka kek acïn ke la nyuc thïn, bï ke ya kuaar yiic, ëmën bï kɔc yɔ̈ɔ̈r kɔ̈ɔ̈th këlä. Go wën jɔl luel, ka ye manh ke looi, ku jɔl camden ya nyääŋ piny. Ku jɔl ciëth dhil, ajɔ wun tïŋ bɔ̈, go jɔ teltel kekë cuai riŋ tɔ wën thïn. Go wën ya ye cɔl aman luɔi këde ku nhiaar cam ke randä. Go jɔ loor nɔm ku jɔ thiëëc, eeŋö ye wuur bɛ̈n ke thuny? Go luel, na en kë wɛ̈ɛ̈r ca looi, ka ma ye jam ke kuc wɔ. Go wën kɛɛc piny puk nɔm. Go wën kɛɛc piny kät thok ku thuny. Ku en muk rɛt lɔ ɣiit tɔ wënden thïn cɔl Aguäl Guäl thïn. Go thiëëc, eeŋö ye mony ë thuöny? Go luel, ke ya yɔ̈ɔ̈k muɔc tëtök wɔ yiic penicillin, ku penicillin kë riŋ wek kek ye. Go luel, bä kë cam ke cïn ke kathara, bä raan jam muk path ku ye thuöny ke wäl ku le purut ë wën cök. Ku la yen yal kek aduŋden, ë puɔnden ë kuɛny bɛ lɔ dhuk baai. Kë man, nyan ya cɔl Nyimɛɛŋ acï rɔt lɔ̈k jɔt ku thɛny ëthär. Ku jɔ thiëëc, yeŋu kë ye kɔc ke röt cop? Go luel, ku na yen, kë na luöör tɔ tɛ̈n, cie en kë cï jäl pätë, ke Nyimɛɛŋ acï bɛ lɔ wut, be roor top, bï jäl bɛ thuöny. Ram de rɛɛm, mïth ke Nhialic, aleluya. Yen wën ya cɔl muk rɛt acï la dak, go la yal, guöp rɛn luui, guöp rɛn apon, acï riɛl en thuny en, go la yal ku le bɛ̈n määr, ku jɔl abɛ̈n, kë ye tiɛŋde en be tïŋ thuny ajël. Go thiëëc, yeŋu dä, yeŋu dä kë cï rɔt bɛ looi, kë ye moor bɛ lɔ̈k thuöny? Go jam ke jam, köth cï wur akɔ̈th run wɛ̈ɛ̈r, ka cie köth bä rɔt rëër ke baai tɛ̈n. Ee wun en cï bɛ lɔ pärääth. Ram de rɛɛm, mïth ke Nhialic, aleluya. Acän kë tɔ wën thiin ë nhom, ee bï kek ka cï kuɛɛr ë kanikä, bï ka ke kaŋ cam ke nyic. Kuɛɛr rɛn nɔm kë yuic bï rac ëbɛ̈n, ee thööny kaam pan ke pan, ku ee thööny kaam wun ke wun, ku ee thööny kaam maktam ke maktam, en kuat anɔŋ kë wïc bï rac. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë nhiaar wën thiinë, ee bï ke kääk, bï ke dïk cäm, ke ke cï kɔŋ lɔ tɔŋ wën. Ee tök path në kë tɛ̈ɛ̈n nhom. Ënë ee kë looi jɔk. Aye them në rɛɛc en Africa, ku në rɛɛc en pan Junub, ku në rɛɛc en arɔ̈m wëër yic diäk. Ee thuöny ëmɛn en jɔk bï riŋ gɔ̈k, bï kɔc tɔ gɔ̈k lɔ liam nhïïm, ku bïï bï kɔc tɔ baai tɛ̈n liam nhïïm, ku leer bï kɔc tɔ ye rut liam nhïïm. Na cie luɔi de jɔk, ke ye yiny muɔɔr tɛ̈n, bï aa yen luaar makɔ̈u, bï tuɛny aa tup, ke cie tueny yen lëu bï muɔɔr tɛ̈n tup, jɔk en acïëm. Ku jɔk acie bɛ̈n ke en, jɔk ee bɛ̈n ke ye raan, ee ɣɛn, ee yïn, aa ɣok, aa ye keek. Nhialicdun ee luɔi luɔt bï kony. Të yïn anyiɛc luɔi, të yɛn anyiɛc luɔi, ke bï wo kony. Läŋdiɛ̈ kïn an, ee lɔ̈ŋ ke läŋ ɣɔ̈, an, ee jam Nhialic kony ba köl bï agar ka kadhiëc bɛ looi, bï kakë bɛ looi ba tök ba ke tïŋ. Aköl bï kakë yiic bɛ mat bïk jam ëtök ba piŋ thïn. Aköl bï kek tök bɛ piŋ, aköl bï kek tök bɛ cam, aköl bï kek tök bɛ tïŋ. Nhialic cɔk adɔ̈ɔ̈r den aköl në läŋdiɛ̈, kuan acie bɛ lɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈i dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r acie kë lëu. Ee Nhialic tök në bï bɛ̈ɛ̈i, të len ke nyaai nyïïn ëbɛ̈n. Ɣɔn jiël mïth ke Itharel, jiël ke piny de Ejip, acï bɛ̈n lɔ thök bï aa mïth lek ke dhiëëth roor nɔm ruɔ̈n 40, aa keek acï jɔl bɛ̈n lɔ. Aköl ee Nhialic jam lɔ, bɛ̈ɛ̈i ke kɔc rɛɛckë, diäärkɛn ku miëthkɛn, bïk jäl akut muth, në bï arɔ̈m wëër ben jäl aduk. Kërtho Bɛ̈nydïtda. Lɛ̈ŋku. Nhialic de paannhial ku piny, yïn acuk dhuk alɛɛc në yemënhiääkë, ku yïn aca leec arëët në kë cïn aa gël, në thäi dhiëëth yïn a, në kaam ama ka wɔ, ku jɔl aa cɔk apïïr aba ɣet në ëmɛn, run ca ke nɔ̈k aa nyiɛckë, ku run ŋoot tueŋ në yanhom aa caal ɛn ke yïn. Ba pïïr atuɛ̈n ku ba wɛ̈tdu ba lɛ̈k kacku. Acie ɣɛn, ɣɛn cï nhiaar, ee yïn ca nhiaar, ku yïn cï kek kɔc ke nhiaar. Kë wɛ̈tdun en ca rɔ̈m ke kacku, kɔc wäär ke në run, ku kɔc wäär aa në run, mïth thii kor, diäär ku röör, ku jɔl aa kɔc cï pöc kedhie akumada, kë yïn athiëcku në ëmɛn Bɛ̈nydït, buk gup pial, buk kööl path buk tïŋ. Kääk aa kööl ke rɛɛc, aa kööl ke cuëër, aa kööl ke tuɔɔp, aa kööl ke nääk, ku akööl path abï bɛ̈n, akööl cïn Daniel kony në adhuɔm de cuɛ̈ɛ̈ric, ku kë ye kuc tak arac, ë bɛ lɔ bɛ̈n rac. Kë yïn athiëcku yïn Nhialic, ba kacku ba ke kony kɔc ë yï cɔɔl, ku kɔc cie yï cɔɔl aya, ba wo luäk bei. Daniel ë cï cuat në adhuɔm de cuɛ̈ɛ̈ric, ku keek aa köölkë, rɛɛc acï wo cuat në adhum yiic, ɛn aye kɔc kɔ̈k luaar makɔ̈k bï gör ke kɔc kɔ̈k, ku acïn kë tuuc yï raan ë piny nɔm. Yïn ë bï raan ë piny nɔm bï rɔt bɛ̈n juak, aca lɛ̈k Abraɣam lak ë piny nɔm bï liɛɛtduɔ̈n, bï miëthkuɔn bïk la juëc bïk cï liɛɛtde baar. Yen ke kë tueŋ ciɛk yïn kɔckë, ku yen ciɛk yïn a. Aca juäärdu bï kɔc röt aa nɔ̈k, ku aca juäärdu bï kɔc röt aa tup, ku aca juäärdu bï kɔc röt aa yɔŋ. Aye ka nhiɛɛr puɔ̈th kek kɔc, ka nhiɛɛr puɔ̈th kek aa rɛɛc akumada, ka nhiɛɛr puɔ̈th kek aa rɛɛc kanithakua, ka nhiɛɛr puɔ̈th kek aa rɛɛc community da. Cïn acɔl ku bɔ̈ raan ëbɛ̈n thieei, kɔc cï bɛ̈n.